Ơi Adai. Blung hlâo pŭ bơni hơơč Ơi Adai, hmâo wai lăng kơ abih bang ƀing ta amăng sa hrơi kơm, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai jing ơi Mơsen, jing guah anai ñu čuă ngui sang Ơi Adai arăng pơtaih plei Tŏng. Tui anŭn, guah anai ta kơkuh bơni hơơč kơ Ama Daniel, jing djru kơ abih bang ƀing ta boh hiăp Ơi Adai amăng guah anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn tha sang yang amăng klâo boh plei ƀing ta. Yua abih bang bruă ƀing ta ngă, jing Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai djru kơ abih bang ƀing ta sa sel. Mông anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră jơnum kơkuh pơpŭ bơni Ơi Adai amăng guah anai. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 29. Ta adoh lan 1, lan 2, lan 3 ƀing ta mơ̆ng bruă, ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui. Ta adoh lan 1. Akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. rĭm čô ƀing ta, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pô Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi tơdruă djai. Hloh kơ hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang mơnơ̆ng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir duă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ ding kơna ñu Ama Daniel iâu laĭ pŏk hơdră mơguah anai. Ƀing ta sat jua. Gơmơi pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp tơlơi pap prŏng prin yom pơphan Ih. Bơni kơ abih bang tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni mơ̆n Ih hmâo dŏ hrŏm hăng pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Găn kơ sa mlam mông gơmơi pĭt tơi, Ih dŏ hrŏm, Ih wai lăng. Truh yam mơguah anai gơmơi bŏ tơlơi mơak. Čang čai gơmơi dưi dŏ hơdip thim sa hrơi dơ̆ng ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Sa tơlơi mơak prŏng yom hloh abih bang. Anŭn yơh gơmơi dưi mŭt nao amăng sang mơyang Ih. Tui duah Ih, laih anŭn kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai hlâo kơ gơmơi čơdơ̆ng mŭt nao kơ hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ. Ană rơkâo kơ tơlơi pap mơ̆ng Ih pô. Ih jing Pô Mơyang, Pô thâo krăn abih bang. Tơlơi hơget Ama hơi, amăng tơlơi hơdip ană, ƀôdah rĭm čô ƀing ană bă Ih, găn amăng sa hrơi kơm, tơlơi hơget gơmơi soh glaĭ hăng Ih. Soh amăng tơlơi pơmĭn, soh amăng tơlơi pơhiăp, ƀôdah amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi. Ăt mông anai mơ̆n, ană rơkâo kơ tơlơi pap mơ̆ng Ih pô, rơkâo drah yom pơphan Yang Yêsu Krist Ih, Ih sut đuaĭ, Ih mă glŏm hĭ abih bang tơlơi gri grañ soh sat amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, ơ Ama. Ih pơplih pran jua kơ phrâo amăng Ih. Yua kơ Ih jing mơyang rơgoh. Anŭn yơh Ih kiăng biă mă kơ rĭm čô ƀing ană bă Ih ăt hmâo pran jua rơgoh. Kiăng kơ rĭm čô ƀơi mông hơdră gơmơi kơkuh pơpŭ, mơ̆n ƀuh tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm. Ơ Ama, rơkâo kơ Ih pha tơlơi pap Ih kơ pô gai hơdră. Hơget ñu hmâo dưm dăp prăp rai laih. Yang Bơngăt Hiam Ih pô mơ̆n črâo brơi, kiăng kơ ƀu hmâo tơlơi skul hơget ôh amăng hơdră. Kiăng ñu hmâo tơlơi khĭn amăng abih bang tơlơi ñu hiăp. Ih pha tơlơi pap Ih kơ tơpul pĕ gong brŏ. Kiăng kơ gơñu thâo yua tơlơi thâo thai gơñu, kiăng kơ gơñu thâo yua tơngan pĕ gong brŏ, kiăng kơ pŭ đĭ anăn yom pơphan Ih, ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih kơ pô djru hri tơnai mơñi, laih pô djru či dah rup, mă rup tơlơi pơhrăm ƀing gơmơi. Laih anŭn Ih pha tơlơi pap Ih kơ pô či pơala iâu laĭ bruă ngă amăng sang mơyang Ih, bruă tơlơi rơkâo wơh amăng ƀing ană bă Ih. Kiăng hmâo tơlơi pap mơ̆ng Ih pô, ơ Ama. Dŏ lu tŏng krah kơ ayŏng adơi gơmơi ka ƀu hmâo truh ôh. Tơdang hlơi hlak dŏ đih amăng sưng, ƀôdah đih amăng sang jrao, yua kơ tơlơi duăm ruă. Mông anai mơ̆n ană rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih, ăh tơngan tơlơi dưi Ih, kiăng kơ pơsuaih hăng gơñu. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih kơ tơpul, kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh. Amăng anŭn hmâo tơpul ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, ƀing tha. Kiăng kơ gơmơi nanao thâo yua kơ ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi adoh pơyơr đĭ anăn yom pơphan Ih, ơ Ama. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n ană pô yam mơguah anai, či djru pơpha kơ boh pơhiăp Ih. Sĭt boh pơhiăp Ih jing boh pơhiăp mơyang, kiăng kơ thâo hluh tôm num tơlơi thâo hluh ană mơnuih ƀing gơmơi hmâo kơnăl, ơ Ama. Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn kơ abih bang ƀing ană bă Ih, kiăng rĭm čô rĭm pô krăp kiăng kơ tŭ mă boh pơhiăp Ih. Laih anŭn Ih pha tơlơi pap Ih kơ ană pô kar kaĭ mơ̆n. Ih črăt ia jâo Ih ƀơi ƀơ̆ng jơlah ană, hơget ană pơhiăp găn, amăng tơlơi pơhiăp anŭn hmâo kơ boh pơhiăp mơyang Ih, ơ Ama. Mông mơnit anai jing mông mơnit yom pơphan gơmơi či mŭt nao kơ hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Anai jao pơyơr mông hiam klă, mông mơyun amăng tơlơi dưi yang hiam Ih gưt gai. Anai iâu laĭ Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Rơkâo ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh dơ̆ng mrô 91. Akŏ ñu Kâo hmư̆ Yêsu iâu. Mrô 91. Ta adoh lan 1, lan 2, lan 3 ƀing ta mơ̆ng bruă ƀing ta adoh dŏ tui dơ̆ng. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră mơguah anai, rơkâo kơ ƀing ană neh, ană čô ƀing ta čơđai anet jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 245. Rơkâo kơ ƀing ană neh, ană čô ƀing ta čơđai. Yua ană mơnuih ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, bơnik ƀing ta jing amĭ, jing ama. Ta pơtŏp pơhrăm brơi ană bă ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng dŏ čơđai anet. Ñu đĭ, ñu mă juăt tui anŭn. Ñu ƀu thâo adoh tơ mơ̆n, ñu đĭ yŏk gơ̆p, ñu đĭ thŭn, jing đĭ blan lĕ ñu yŏk tui ƀiă kơ ñu thâo anai mơ̆n. Tui anŭn rơkâo abih bang ƀing ta, jing amĭ jing ama ta pơtrŭt ană bă ƀing ta, ană čô ƀing ta, tui anŭn. Rơkâo ƀing nai ñu ƀing ta ba rai hlâo, ƀing yua ană čơđai lĕ jing ñu klăm biă mă ñu rai. Ta pơđŏk kơplih anai rai, ta lơ̆k amăng hră adoh ƀing ta mrô 20, bơnah 270, 287. Akŏ anŭn tơlơi pơtă tăn kơ phung ƀing djru. Mrô 20, bơnah ñu 287. Akŏ ñu tơlơi pơtă tăn kơ phung ƀing djru. Kâo đŏk hlâo. Giŏng anŭn 11 čô ding kơna nao pơ Galilê truh pơ čư̆ Yêsu hmâo pơtăn kơ ñu hlâo. Yêsu rai laĭ hăng gơñu: Abih tơlơi dưi amăng adai hăng ƀơi lŏn tơnah hmâo jao laih kơ Kâo. Pơhrăm gơñu tui gưt abih tơlơi Kâo hmâo pơtă kơ ƀing gih, brơi gih thâo Kâo ăt dŏ hăng ƀing gih tơl đŭt lŏn tơnah. Hăng anăn Ñu arăng či pơtô amăng abih bang čar tơlơi pơkơhma̱l tơlơi soh hăng tơlơi pap brơi tơlơi soh čơdơ̆ng mơ̆ng Yêrusalem. Samơ̆ kŏn kơ ƀing gih, brơi ƀing gih dŏ tơguan amăng plei anai tơl gih tŭ mă tơlơi mơyang mơ̆ng Ơi Adai. Yêsu laĭ glaĭ: Hrơi mông hăng bơyan Ama Kâo hmâo dưm laih tui hăng tơlơi dưi Ñu, ƀing gih ƀu dưi thâo ôh. Laih anŭn pơhaih Kâo amăng plei Yêrusalem, amăng abih tring Yuđa, tring Samari truh pơ abih lŏn tơnah. Kâo đaŏ mơnuih khŏm pơtô kơ ƀing mơnuih Grek wơ̆t ƀing mơnuih glai, kơ ƀing mơnuih thâo thăi, laih anŭn ƀing mlŭk gu kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ Kâo ƀu mlâo ôh kơ tơlơi phrâo hiam, yua kơ ñu jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dưi pơklaih rĭm čô hlơi pô đaŏ, phung hlâo ană Yuđa laih anŭn truh pơ abih bang mơnuih tuai mơ̆n. Tui tơnăng amăng hră Rôm črăn 1, lăn 14 truh lăn 16. Tui mơguah anai ta thâo laih tơlơi pơtă tăn kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ abih bang ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan kơ Khua Yang Yêsu kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Tui anŭn, tui ta dŏ pơplih anai rai mơguah anai tui anŭn. Mông anai ƀing ta tŏ tui dơ̆ng rơkâo kơ ƀing ană neh, čô ƀing ta čơđai prŏng dơ̆ng, jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. Tŏ tui amăng tơlơi adoh dơ̆ng rơkâo kơ ƀing hlăk ai jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai. Yua hlăk ai jing ta meh sang, ta ƀuh lĕ ta meh sang lĕ sang gre ñăm dih. Tơdah ƀu hmâo ta meh ôh, ta ƀu thâo pơdơ̆ng ôh. Sang Ơi Adai ƀing ta jing hlăk ai, yua hlăk ai ta anai lĕ ñu kơƀah hơget. Yua lu kơ anih anai mơ̆n ƀing ta ñu hrăm anih taih. Ñu ƀu glaĭ ôh, anŭn hlăk ai ƀing ta. Ƀiă anai mơnuih đôč. Jing rai adoh bơni hơơč Ơi Adai, rơkâo ƀing tơpul hlăk ai. Mông anai mông ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ. Iâu laĭ guah anai, iâu laĭ pơala rơkâo kơ met ñu Ơi Adai. Iâu laĭ pơala abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Blung hlâo ta iâu laĭ tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn sang anŏ ƀing ta, sang Ơi Adai ƀing ta, jing tơ̆ng mơ̆ng anai truh pơ glông anai ƀing ta thâo laih, čang ƀing ta iâu laĭ hơgŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Mông anai hlâo ƀing ta pioh mông iâu laĭ hmâo ƀing ayŏng adơi kiăng ră tơlơi hơget thâo ta pơdah, hơget thâo tơlơi hơdip rĭm hrơi đĭ sar lŏn tơnah anai ta găn, ta pioh mông mơguah anai, tơdah hmâo ƀing ta gŭ, hmâo ayŏng adơi ƀing ta ñă nao mik. Tơdah ƀu hmâo ôh, tui mơguah anai hmâo sa čô mơnuih ƀing đaŏ ƀing ta čih đĭ hră amăng mông anai. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta jum glaĭ akâo, jing ngă gao tơlơi juăt Ơi Adai, jing plơi Breng Hai, Tre, čang sang Ơi Adai ta jum glaĭ. Jing mơ̆ng anai kơ grong ră hlâo hĭ. Čar amăng plơi Breng Dua ƀing ta. Ƀing thang yang ta pơklă glaĭ ñu, ta bưp glaĭ ñu, pô plơi ta kơnh. Laĭ kơnh. Ñơ̆n. Yua ta mông anai jing mông ƀu hmâo mông ôh. Pioh glaĭ thang yang plơi ƀing ta. Anai kâo rơkâo kơ met ñu đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta mơguah pĭt hăng tơlơi iâu laĭ amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama. Ih jing phŭn kơ tơlơi khăp. Tơlơi khăp Ih gơmơi ƀu anăm pơhmu ôh, Ama. Glông hloh kơ rơngit glông, glăm hloh kơ ia rơsĭ glăm. Ơ Khua Yang, ƀơi mơguah anai, Ih yua kâo dŏ dơ̆ng pơala kơ sang Adai Ih. Blung hlâo ơ Khua Yang, kơ rơkâo kơ tơlơi khăp pap Ih Ama. Pap brơi amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh pơhiăp, amăng bruă mă gơmơi, amăng sa hrơi kơm rơgao, ƀu djai jor ôh pơruă kơ anăn Ih. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih, Ama, hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi suaih pral, jơlan rơbat ƀing gơmơi ƀơi guah anai dưi truh ƀơi sang Yang Ih. Yua pơhiăp Ih laĭ laih: Hlơi kiăng kơkuh kơ Ih, kiăng rĭm čô gơmơi khŏm yua bơngăt jua gơmơi hăng tơlơi sĭt, anŭn kơkuh kơ Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, ană bă Ih hmâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao hơdră, truh kơ mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, rơkâo kơ tơlơi pap mơ̆ng Ih, djru kơ bruă amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Tơdah gơmơi lăng glaĭ, ƀuh glaĭ bruă tơlơi kŏ mơjing, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi phrâo hiam truh amăng sang Adai plei Breng gơmơi truh ră anai, bơni kơ Ih dŏ kơjăp đĭ kơ prŏng, ơ Khua Yang, dưi tơlơi bơni hơơč Ih. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n dưi pha brơi kơ gơmơi hmâo laih khua pô pơtô tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi, ơi Misen, sang anŏ ñu yă Misen. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih dưi djru mơ̆n pô djru hrŏm hơbĭt, Ama Glian, laih anŭn Ama Daniel, sang anŏ kơ ñu kơ kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, amăng anŭn abih bang tơlơi kŏ mơjing tơpul ruah. Ơ Khua Yang, hmâo 12 čô ƀing tha sang yang. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng gưl anai, bơni kơ Ih, gơmơi rơbat hmâo truh kơ 9 blan anai, bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ơ Ama, čang rơmang Ih djru mơ̆n tơpul amăng sang Adai plei Breng gơmơi hmâo lu tơpul, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha hrăl đah rơkơi đah kơmơi, laih tơpul hlăk ai, tơpul hlăk krah, ơ Khua Yang, tơpul čơđai. Truh kơ ƀing wai se, ƀing seng să yă bai, truh kơ ƀing ayŏng adơi. Tơpul kŏ mơjing kơ tơlơi hrăm boh pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang, tơpul ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam Ih, amăng anih huyện Ia Grai gơmơi. Bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Bơni kơ Ih djru kơ wa ñu dưi wai lăng gơnam amăng sang Yang Ih. Kiăng abih bang bruă, ơ Khua Yang, čang Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hơbĭt tŏng krah gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, yua hmâo lu mơta hơdră mač man kač kăm ñu ngă lu hơdră kiăng pơrŭng pơruă ngă brơi drơi jăn ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ơ Ama, gơmơi kơnang Ih dŏ hơbĭt. Anŭn yơh ƀuh glaĭ amăng ding kơna Ih, sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo mơ̆n pô djru, klâo čô pô pơtô pơyơr, Ih djru kơ ding kơna Ih, ơi Bơk, ơi Lêna, ơi Trinh. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ơi Lŭk, lăng tơlơi ruă truh kơ ñu, samơ̆ ƀuh glaĭ kơnang Ih mơ̆n dưi čuă ngui, ah tơngan mơyang Ih hmâo djru kơ ñu hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih hmâo dŏ hơbĭt mơ̆n tŏng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hlăk rơbat hla tui kơ bruă. Ơ Khua Yang, mơ̆ng sang Ơi Adai klôm abih bang tơlơi akŏ mơjing amăng anih klôm adih hmâo 29 čô ƀing ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, kiăng abih bang tơlơi akŏ mơjing anŭn, ơ Khua Yang, pơtrŭn brơi kơ bruă hơget tơlơi pơjơnum, hơget ngă bruă amăng sang Ơi Adai Ih. Bơni kơ Ih djru kơ pul pơala kơ tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo rơma čô amăng anŭn. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi tơlơi rơgơi thâo kơ ñu kar kaĭ mơ̆n, kiăng abih bang bruă ñu ngă dưi đĭ dưi kơ prŏng. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang pul iâu laĭ, laĭ Jrai ƀe gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, amăng rơma čô kar kaĭ, rơkâo Ih pô dŏ tŏng krah gơmơi. Ơ Ama, dôm bruă gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi rơbat, tơdah ƀu hmâo Ih git gai, ƀu hmâo Ih tăt jơlan, ƀu hmâo Ih črâo brơi, ană mơnuih gơmơi ƀu dưi ngă ôh. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi yom pơphan Ih dŏ hơbĭt tŏng krah tơlơi sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ding kơna Ih amăng plei Breng ñu rơbat hyu rĭm boh anih sang Ơi Adai amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Ơ Ama, kơnang Ih mơ̆n dưi tăt ba jơlan kơ ƀing ding kơna Ih nao ataih jĕ. Ataih mơ̆ng anai, anŭn yơh Ama Rơpli amăng anih sa thơi adih. Amăng anŭn Ama Nhung dŏ ƀơi anih Čơreo adih. Ama Thê dŏ ƀơi anih plei Čan, anŭn yơh anih ataih. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ơi Jui, ăt đĭ kơ adih mơ̆n. Ih djru kơ Ama Liêm, laih anŭn Ama Lina, laih anŭn Ama Hruen, laih anŭn Ama Hyưn. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ơi Nglañ, laih anŭn ayŏng Lil. Ơ Khua Yang, lu Ama Triu, laih anŭn lu ayŏng adơi pơkŏn ƀu thâo anăn. Ơ Khua Yang, Ih ƀuh abih bang sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, bơni kơ Ih biă mă. Ơ Khua Yang, Ih tăt jơlan mơ̆n abih bang tơlơi gơñu wai lăng, kiăng ngă brơi sang Ơi Adai rĭm boh anih ñu hmâo tơlơi hing ang, bang hyu ba brơi kơ ană mơnuih gơmơi dŏ amăng lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Hơdơr mơ̆n, djru mơ̆n ayŏng adơi dŏ amăng tơlơi ruă duăm, đơđa đih sang ia jrao, ơ Khua Yang, thành phố, sang ia jrao tỉnh, Hoàng Anh Gia Lai 211, anih sang ia jrao binh đoàn 15, 331 adih, lu anih ană bă Ih dŏ amăng tơlơi ruă duăm. Ơ Khua Yang, hơdơr mơ̆n ayŏng adơi dŏ amăng tơlơi ruă, đơđa dŏ amăng song anŏ ñu pô, laih anŭn ƀu thâo jrao tah. Ơ Khua Yang, kơnang Ih anŭn dưi dŏ hơbĭt wai lăng ah tơngan brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ayŏng adơi dŏ amăng tơlơi ruă ƀu thâo suaih kar hăng plei Breng sa dua klâo gơmơi. Ơ Khua Yang, hơdơr kơ wa ñu wa mih hmâo tơlơi ruă mơ̆ng sui thŭn ƀu thâo suaih ôh. Laih anŭn plei Breng dua, yă Yeh, yă Ik, laih anŭn nŏng Hyơn, nŏng Lĭ. Ơ Khua Yang, Ih dưi dŏ hơbĭt, ah tơngan dưi kơnang Ih dưi čuă ngui wai lăng hơget tơlơi gơñu hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai Ih ƀơi mơguah anai, kơnang Ih dŏ hơbĭt gơñu, wai lăng gơñu hiam drơi jăn kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, dôm bruă tơlơi akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, kơnang Ih dưi djru ayŏng adơi mơguah anai, ăt nao čuă ngui lu boh anih, ơ Khua Yang, jum čar Ia Der, wơ̆t anih B12, B7, laih B11 kơ kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, amăng klâo pă boh anih, ayŏng adơi gơmơi čuă ngui hrơi anai. Ih pô tăt jơlan, čê đĭ anih gơmơi nao, hăng tơlơi rơnŭk rơnua kơ kaĭ mơ̆n Ama ơi. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam, tơlơi khăp pap Ih dŏ hơbĭt ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, tŏ tui hơdră tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang, kiăng Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hơbĭt. Djru gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Djru gơmơi pơyơr đĭ gơnam gơmơi kơ Ih. Djru gơmơi hmư̆ găn boh hiăp Ih. Kiăng Yang Bơngăt Hiam Ih dưi rueh djơ̆ amăng tơlơi hơdip gơmơi. Rĭm čô kiăng gơmơi thâo rơbat ñu djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai kâo pơyơr tơlơi kâo iâu laĭ, ơ Khua Yang pơala anai. Hơget tơlơi ka djŏp, ka tum, ka geh, ka găl, rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ih, pap brơi, pơdjŏp brơi, djru gơmơi hơdip gah anăp anai, rơbat djơ̆ tui Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Ama. Mông anai gơmơi pơgop hơbĭt pơyơr tơlơi iâu laĭ anai ƀơi tơngan Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih, anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ta bơni hơơč Ơi Adai hăng gơnam gơnam ƀing ta hmâo mă bruă laih amăng sa hrơi kơm. Rơkâo rĭm čô ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Rơkâo kơ ƀing ngă bruă ƀing ta, amĭ Mai, amĭ Đan, amĭ Ben, thầy mă bơ̆k, mă gơnam. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Rơkâo ơi Kư̆ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô hơdip. Tơlơi khăp tơlơi pap Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng rĭm hrơi. Ih pha brơi gơmơi suaih pral, Ih pha brơi gơmơi hiam tơ̆ng tơi, hiam drơi jăn, abih bang bruă gơmơi ngă. Ih pha brơi gơmơi suaih pral. Kơkuh kơ hrơi anai, guah anai. Hrơi anai jing hrơi hiam klă kơ gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă gah asar gơmơi. Pioh kơ hrơi jơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Laih anŭn gơmơi pơyơr đĭ pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi kơ Ih. Hloh anŭn dơ̆ng gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, hơget Ih pha brơi kơ gơmơi gơnam yua sa rơkơm anai. Anŭn ajin kăk prăk su. Ơ Ama, Ih ƀuh, Ih thâo rĭm čô rĭm grơi hmâo pran jua pơyơr đĭ kơ Ih. Abih bang tơlơi pơyơr anŭn hrup hăng kơ pơnơ̆ng ngă yang, čang kơ đư̆ bruă sang Ơi Adai Ih, ơ Ama ah. Ră anai, Ih mă tŭ bĕ dôm gơnam ană bă Ih pơyơr kơ Ih. Tui hăng Ih yua, tui hăng bruă Ih kiăng. Ih tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆n. Hlơi pô sai lu, hlơi sai ƀiă, yua hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ. Hlơi pô sai lu či pŏk lu, sai ƀiă či pŏk ƀiă. Samơ̆ brơi ƀing gih pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak. Ơ Ama, tơdah Ih ƀuh gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih hăng pran jua rơngot, anŭn kơnang tơlơi khăp, kơnang tơlơi pap Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ih tuh tơlơi mơyun hiam đơi kơ pơyơr sa črăn amăng pluh. Pha brơi sang anŏ gơ̆ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi sa ia ñu ƀơ̆ng djŏp rĭm hrơi sang đih anih dŏ. Hơget kơ ñu yua amăng sang anŏ čang kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Pha brơi gơ̆ dơ̆ng hmâo tơlơi đaŏ prŏng laih anŭn kơjăp, ơ Ama. Đa kơ pơyơr tui hăng pơñu hmâo, čang kơ pơđư̆ bruă Ih, čang pơjing sang Ơi Adai Ih, Ih tuh tơlơi mơyun hiam kơ ñu đa. Mông anai, abih bang kơ gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt, gơmơi pơyơr đĭ gơnam anai, Ih yua gơnam anai tui hăng Ih kiăng. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua, iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo ƀing ta pul adoh, ƀing ta hơral, jing pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Kâo rơkâo ƀing hơral, ta hơral.